Si tu hijo presenta síntomas como ronquidos fuertes, respira con la boca abierta, se despierta durante el sueño y tiene bajo rendimiento escolar, es hora de visitar al otorrino. Como especialista, podemos evaluar los signos y síntomas de cualquier enfermedad y ofrecer un mejor tratamiento para mejorar la calidad de vida de tu hijo.